Oh iya, tegal Tangerang. Kelihatan. Tegal expres. Blok PWT. Aja. Ya, mantap tiket. Pas kemarin tadi datang. Kamu kan? Ada bilangin sama si Adam. Masa begitu? Orang Serayu masih lama. Serayu tepat kali ini. Enggak tadi saya bilang orang tadi jam kabur jam 8. Pantes tadi anak itu ngomong sama. Lagi makan gitu nonton nggak? Serayu dia. Katanya mau tugas PKL. Apa? Itu dia kena reduksi nih Serayu jadi berapa? 15.000 atau berapa? 18 kalau keluarga. Yang penting lokal Cibatu reduksi ya ini.